Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po, patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko, patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko, patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko, patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes, petsa 1, kan bulan kan Oktubre, taong 2021. Kamiliwatan sa indong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, an mga Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, siyempre pa, Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga ka-aksyon, ang programang inihatod sa Indo kan ako Bicol Party List. Iniwan ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang tabang ora ora mismo. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, live kitang nadadangog sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7, Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Live na live kita sa Facebook page kan mga minasunod. Action ko Online TV, Action ko Center, ako Bicol Party List sa Facebook page mismo. Kan sa tuyang kongresista, kan ako Bicol Congressman Zaldico. Kaya pwede ka mong mag-comment, magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinion, pati naman magpa-shout out! Ayan, mga ka-aksyon, aldaw ngunyanin Biyernes kaya may manggagana ngunyanin 5,000 pesos. Siyempre, Oktubre, uno ngunyan. Partner. Primerong aldaw sa bulan kan Oktubre, primerong aldaw kan pagfile kan mga sertipiko di kandidatura sa national and local na mga kandidato. Alright, Oktubre 1, partner, filing of Certificate of Candidacy, sagkod betsa 8, ngunyan na bulan na pinagtalaan, partner. Yan! Kaya ngunyan, kaabang-abang! Yan, kaabang-abang. And syempre pa, partner, Oo. Iguana, ding duwang kongresista na nag-file kan sa indang Certificate of Candidacy sa Comelec Province. Digdi Salbay. Yes. Duman sa national partner, may mga nag-file naman sa pagka-senador. May nag-file naman sa pagka-presidente, vice-presidente, mga party list nag-file naman. Ayan, kaya partner, iyan ang sa May mga tuyang... nag-file man sa nasyonal na day mga midbid na pangaran pero gustong maging presidente. Oh, we can never Saka tell. vice-presidente. Siyempre, ganyan talaga. And partner, ngunya na pagkahapon, aramon taman partner, kung ano ang plano kan kongresista kan ako Bicol Party List, si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Ayan, garo pigiling ko, ganadong maray si Kung Pido. Siyempre, partner, actually, so mga suportadores, partner ni Congressman Pido, talagang ready na. And grabe na, partner, ang pagpapailing ng suporta. Excited Kumbaga, partner, ang mga kaya kababayan. maalab at mainit na
Alam ang ng puso pagsuporta. sa dibdib mo'y buhay. Yan. O, partner, aramon tanaw sa Si linya. Kong Pido ay! May dakulang puso. Ayun. Nasa linya, partner, si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Maray na pagkahapon tabi, Kong Pido. Kong? Hello? Maray na hapon, Remy. And, hello, Remy. Maray na hapon. Yes, maray na Hello. pagkahapon tabi, Kong. Ma'am, Hello, makusog Remy. tabi ka mong Hello. nadadangog. Yes po, nadadangog mo tabi kami, Kong. Hello? Hello, Kong? Yes, loud and clear. Alright. Joshua. Opo. Yes, Joshua. Yes Opo. po. Congressman Tabi, Hello. kumusta Tabi? Ano Tabi, an sa imong Yes, plano? Joshua and Remy, I hear you loud and clear. Opo, we can hear you din po, loud and clear po, Tabi, Congressman. Well, asa ngunyan. Salamat, ngunyan, busy kita sa pag-ikot sa southern barangays to distribute itong sa tuyang programa na nagtataong kikabuhayan, which is Tupad. And this afternoon naman, we have an activity here dyan sa may Celebration Plaza kan sa tuyang Embarcadero na kung saan 4 barangays naman ang beneficiaries kang Tupad. So yan ang kasibutan pa tabi ngunyan, Remy and then Joshua. So ibig sabihin Tabi ka ni padaba ming congressman, aside Tabi kan dire-diretso ngunya ang filing of candidacy busy pa man giraray ang sarong congressman Pido Garbin kan ako Bicol. Tanganing sa mga programa kan ako Bicol, day Tabi maitsapwera or day Tabi maisagilid. Well, tama ka dyan, Remy. There's time for everything. Nasa sabutan ta, nasa ngunyan na aldaw na ini. Is the start of the filing of candidacy for the national and the local position. And maabot kita sa puntong ma-file man kita kan sa tuyang COC Tabi, Joshua and Remy. Kong, kung nagtutubod ka man sa mga buwinas na aldaw, mga nagpapapungsoy ka man sa pag-file, anong kwan mo, Kong, Tabi? Mga pigtutubudan dyan? Well, siguro, Joshua, mayo man maraot magtubod sa kumbaga sa Swerte. mga feng shui o sa swerte. Pero siguro ang pinakaswelteng ardaw, ito kung narin ka namundag. Ayun! Ayun! Happy birthday to you! Advance happy birthday happy ko. birthday, Tabi Kong Pido. So, yan partner, aldaw Salamat. ning Domingo. Ay, di mas marayta. So, automatic, siyempre ma-file. Gari, Birthday. oo. Automatic, may papansit si Kong. Gari swerte talaga yan, Tabi Kong, kasi aldaw sa imong ka-birthdayan and aldaw man para sa tuyang kagurangnan kasi Domingo yan, partner. Oo. Oo. Well, tama po kamo. And we intend to file on the day of my birthday, Tabi. Which is October 3. Sa aga, Domingo. Oo. Domingo na in the morning of Sunday morning, I will file my COC together with the APG team, Tabi. Ayan, Ayun, together oo. with APG team. Oo, bago mag-file, Kong, may mga aktibidades pang gigibuhon, pagsimba, limbawa, motorcade, halimbawa? Well, pupunan ini kang pag-attender sa misa dahil syempre inot sa gabosan sa tuyang mahal na Diyos. Syempre, makita maka-diretsos kan sa tuyang mga desisyon na kundi ihagad ang kumbaga bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. And after the Mass, at 8 o'clock duman sa Cathedral, Albay Cathedral, we will immediately file our certificate of candidacy dyan sa Homelec City Hall compound. So, siguro Joshua and Remy, malinaw na when I speak of filing my COC sa City Hall compound, Yeah. malinaw na kung ano ang Yes. desisyon na sa So, tuyang ipafile. Okay, gusto may manggiraray Tabi, Congressman Pido, Gustong sabihin, madangog kan mga sabihin kababayan. kong bako ng chismis, Yan. bako ng espekulasyon, bako ng mga haka-haka, Aha. kundi ini realidad na. Kasi City Hall partner, when you say City Hall para sa O syudad. takon sa party list, duman yan sa Manila. Aha. Oo. Ano Tabi, Kong, baka pwede Tabi ikaan magdeklara para sa tuyong mga parantabay sa mga suporta daw res mo Diyan tanganing napunta kayo ni kay Kong iguaning Mayor. konfirmasyon. Yes. Kong Mayor. Well, Joshua and Remy, tama po kamo, October 3, nakonsen aldaw kan sa kuyang pagkamundag, ma-file kita certificate of candidacy bilang para alkalde.
katang syudad kan Legazpi tabi. Gayon partner Ayun. pag bilang alkalde kan syudad kang Legazpi. Ayun. O, So, dati, mga- ang simbag dyan pirminikong, basta nga kita nagtatrabaho mo na, naglilibot lang. Alato na lang nga ang Oo. pag-file ta ka nga. At least So, this ini, time, talagang dagos na. konfirmasyon, hali mismo kay Congressman Pido. Ayan. Ngunyan Well, tabi, tama po Kong ka Pido, mo. And, ano tabi ang pwedeng tabi ito. lauman kan mga kababayan nga tong Legaspenyo sa saro tabi na maurag asin na talagang ang pagsirbe di mo matatawaran dahil talaga questionable. Ano tabi, masasabi mo tabi Kong Pido sa tuyong mga kababayan ng mga Legaspenyo? Pero aram po nito ang Legazpi na kunsiin na inot kitang nagserbe bilang konsihal kang nakaaging 2004 hanggang 2010 o anom na taon tang pinagserbihan bilang konsihal. And then tinawan man kita ki oportunidad na makapagserbi sa national level bilang representante kang ako Bicol Party List. And my 9 years stint as a congressman in Congress, tinawang kita ki oportunidad na mapagserbihan tabak ko sa Legazpi, kundi ang bilog na mga Bicolano sa anum na probinsya kang Bicolan. But I have to heed the call. Kumbaga kaipuhan ko simbagon asin sunodon ang clamor na magkaigwana ki bagong liderato digdi sa satuyang namumuta na syudad, a leadership that is inclusive, that will look after the welfare and the well-being of every Legaspeños, maging pobre ka man o mayaman ka man. So ini ang sakuyang objeto kasabay ang APG team, and I will serve our fellow Legaspeños with great honor, tabi. Ayan, partner. Ayun. So, talagang kuya na. An-enot- Pinal na. an-enot na Ini kong bunga ini kan konsultasyon asin mismong dialogo pakikipag-uron mo sa gabos na sektor sa Legazpi. Well, tama po ka mo. Bago kita nagdesisyon, kang bulan na Agosto, nagpuon kita mag-ikot, Abril, Mayo, Hunyo, asin Hulyo, 4 na bulan, ikonsultasyon sa mga kabarangay, ta sa 70 barangay, nahiling ta ang sa indang kabuktakan, nahiling ta ang mga pamangaipo, mga perennial problems and issues na haloy day na resolveran. And aram ta sa bagong liderato, sa bagong Legazpi, na pinag-uuprisirta sa mga kababayan tang Legaspeño, we can solve together that problem, tabi. That's why I say earlier that I will present a leadership that is inclusive, that will look after the welfare and well-being of every sectors of our society. Okay. Kaya tabi mahiling nyo do Joshua Oo. and Remy, ang satuyang grupo, ang APG team, kumpuso kay malalain na sektor kan sa tuyang Yan nga ni syudad. po ang sunod kong iapot kong. Yan ang running- APG team. running mate Gustong sabihon, and kalinyada bilog partner. na ang Aha. linyada. Pwede tanatabi kong na pangaranan ang sa imong magiging partner na Vice Mayor, pati naman ang 10 konsihal na parte kan APG team. Well, salamat Joshua and Remy, because I'm proud to announce to you na ang sa tuyang running mate sarong very successful na negosyante, nagserbi naman sa syudad kan Legazpi sa tulong termino 9 na taon bilang konsihal, asin naging PCL president inandurugan kang bilog na konsihal kang probinsya kang Albay, no other than former councilor Alan Ranyola. Ayun. Ayan. Yan ang Vice Mayor. Yan ang Vice Mayor. So, AOR. Ayan, Alan O. Ranyola ang sa iyang running mate. So, 10 tabing konsihal sa APG team. Si Irisay tabi yan, Congressman Pido. Asin ano ang mga pigre-representar nindang sektor? Yan. Well, let's start with ito bagang haloy ng nagserbi as in incumbent na kung saan pinag-andurugan na ini ka mga kababayan tang Legaspeño. 4-term city councilor, hindi kayo nagsisi kay Councilor Alexi, ano? Pirming may And then, dulsi. hindi man, Tagsa diri kan Pirming West may dulce. Philippine Sea. Pirming may dulsi. and And bako lang yan kung councilor, nalilibot ang gabos na gadan. well, mapo ka mo, talagang may iguso na konsal. May pamarong sa mga Si gadan, Councilor partner. Alexi ang taong hanap patay. Bako anak buhay. Yan. So yan, kasabay tang bako sa namay ko sa paglislar, kundi sa pagmangno
sa mga kababayan tang Legaspeño. Pangduwa, itong haloy naman na nagserbisyo sa tuya, in fact siguro masaliw pa ini sa pag-gobiernar o pagsiservisyo sa gobyerno, naging konsihal, 3-term councilor sa Ciudad Can Legazpi, and 6th-term board member, si Ralph Andes. Ayun. Oo. Vaticano partner, Yan, as in, so, madali yan matandaan. Maputi ang buhok. aha. Wala Kaya talagang nga matibay. nito, maputi ang buhok kay itong duwang nainon dahil sila ma-representar kang senior citizen Ayun. na iuman po ang sa indang sektor as in mga barangay. Tama Dahil yan. si Alexi, dating barangay captain. Captain. Ayun. Ang barangay tula-tula. Oo. And then kasabay tabi sa pag-representar kang boses kang barangay, ang haloy naman nagserbi sa barangay Puro, permi ini awardee pag-abot sa mga pa-contest sa, barangay level governance. 24 years na nagsiserbi bilang kapitan kang barangay Puro, si Cap Nick Barrio. Ayun! Si Nick, Oh, hoy! Naputol kita, Oh. Apo ni Ginaray. Kapnik Barrios. Yan ang pagkasabi ko, napasuro simple lang ang Kapitan Oo. John Lloyd Cruz, kan Puro, kan Oo, Legazpi. ang kalab team. Ang kalab team Oo. ni Everdeer. Oo. Nawaran kita ning ano. Ayan. Pasuro simple partner, dahil lamang nagbutaram na madalagan. Iyo na palan. Iyo na palan. At least ngunyan, kumpirmado partner. Oo. Data na ano si Kung Pido. Nakikig ako naman partner Di ako natunugan ko Dahil, na. pero kay Riba na talaga yan. Pero, ngunyan, kumpirmado. Data na lagod makontak si Kung Pido. Tulo pa sa nito partner. Nababanggit niya na sa iyang busy alkalde, Alan Ronyola. Primerong councilor, Alexi. Ikaduwa, Ralph Andes, dating board member. Dahil mo na nakukontak? Dahil nakukontak partner. Ikado ang apod kay Kung Pido. Ini, pag inapod ko, paano mo ini madangog? Alat mo na. Apo din na dyan. Yan, Oo. Iyan partner, ang pagsasabi ta na so mga bagay-bagay na dahil niya ito pinaglalauman, yun na yan partner. Okay. Diyan kita maapod. Yan, nagring na. Tamayan ako. Hello? Yes, Kung Pido, tabi na putol Kung kita. naputol po tabi kita. So, pangtulo Yes. tabi kong multi-awarded punong barangay Nick Barrios. Pandiurag na Yeah. Kapitan Nick Barrios, ang John Lloyd Cruz kan Legazpi. Si Nick ang matinik. Yan, si Nick ang matinik. So yan ang pantulo. Si So Nick ang pang-apat matinik. tabi kong. Ang pangapatabi, which will represent the youth sector, ang pangpat asin panlima, kumbaga, ining duwa, orgulyo ko ining makasabay sa kuyang linyada, dahil talagang susaro, aktibong SK Chairman, asin PIO kang SK Federation, kang Ciudad Can Legazpi. So, SK Chairman siya kang Bigaa, si Jordan Alpaharo. Ayun! Pag-iriba Si partner, Jordan. sa hanap buhay, Jordan Alpaharo. So susunod tabi. Panlima. Ang panlima, representing also the youth sector na harini sa puso ni Kuya Joshua. Kumbaga, ini ang may bulawan na puso tabi, representing the youth and the business sector, Kuya Luis Gutierrez. Ayan. Ang Isko Moreno kang Legazpi. Yan ang kuya ng kabataan, kuya Ayan. sa pagtabang, kuya na may pusong bulawan. Magayon iyan kasi Luis Gutierrez. yan, batang-bata, fresh na fresh, pero ang Yeah. pagserbi partner, nanginginot. Si Luis is the Isko Moreno kang Legazpi. Si Jordan Moreno sana. Yan! Sige. Sige. Pang-anom, tabi ko. Ang panganom tabi, orgulyo kong ipresentar dahil sa haloy na panahon, daing representasyon ang sektor ng transportasyon, pagabot sa konseho, haloy na panahon ang nagkakapot kang sektor kang transportasyon, pakuman taga-transport, so they don't know the sentiment and the needs of the transport sector dito sa Totoo lugar. po. Tama, Opo. tama. Oo. So ngayon tabi Joshua, nagkasurundo, so 15 presidente kang toda na ituon ang sarong representante ninda na marepresentar kan sa indang boses as in transport sector, pati na mananakay digdi sa syudad kang Legazpi. Sarong saday na taho, alagad dakula ang puso na magserbi sa syudad kang Legazpi. Si Joseph R. Moguela kang
Bangkiruhan. Ayun, Aha. si Joseph. Oo. Joseph. Ang Vice President kang Toda Tabi Organization. Ayun. Okay. Oo. Pang-pito. Pang-pito. Ang Pampito Tabi, Sarong Abogado. Abogado. Profesor sa Universidad kan Santo Tomas, University of Santo Tomas College of Law. Nagikong Chief of Staff sa Congress, nagtrabaho ini sa PAGCOR, pamilya ki mga abogado asin doktor, taan sa iyang ama, abogado, partner ni Felipe Gozon kang GMA7. Ang sa iya naman ina, niya ba mga tagsadiri kang Albay Doctors and then Daraga Doctors, dahil iba tabi ang pandiurag na abogado, Attorney Butch Lucila. Ayan! Ayun. Kaya ako, may nag-aapot Attorney sa Butch kuya Lucila. May Okay. nag-aapot sa kuya. Tama pala. Kakaparam lang sa kinaban ni Papa niya. Aha, Attorney Butch Opo. Lucila. Okay po, next. Well, data, syempre malingawan, ang pinsan kang host tango niya na kung sin orgulyuta dahil ini ang pinakaprimerong naging presidente kang GCI Senate Philippines. Amigong-amigo man ini ni Joshua. Dahil iba ang orgulyuta, Greg Lipa. Ayan. Idol ko yan. Oo, Idol ko yan. proud pinsan ako partner. Siyempre, di ba? Greg, Kaapod lang sa Kuya Subago. Greg Araneta Lipa. Yan. GCI Senate President yan. Oo. National partner. Next, tabi kong pido. Yan ang si Pading Greg tabi kung pido. Si Pading Greg yan ang mga Ramon Revilla Sr. kang Legazpi City. Oh, senior. Matin, nagulo ng matua. Next. Well, iyan tabi ang walo, asin ang pangsam, syempre data lilingawan ang sektor kang mga kababaihan. Uy! Uy, yan na. Kababayan. Kitang sektor kang mga kababaihan ng representantita dyan, aki kandipuntong Mayor Benny Imperial, ang sa iyang tugang nagserbi na bilang konsihal, asin board member sa probinsya kang Albay. In fact, ang sa iyang manatiyon, iyo ang saro sa pinakadiurag na naging congressman kan segundo distrito kang Albay na si Dipuntong Carling Imperial. Papa Imperial. Opo. Okay. Ang maserbi sa kababaihan asin sa business sector, Sunshine Imperial. Ayan. Yan. Sunshine. Imperial. Sunshine. There's sa anong kanta ito, partner? Sunshine. You are my sunshine, my only sunshine. Okay. Pangsampulo, tabi ko. Pangsampulo. Ang pansampulo, midbido na tabi nindoin Dating board member, 3-term vice governor, lecturer about local governance, about local legislation, nguya lang siyang i-introduce sa pangaran, Bayan. Bayan. Ito ang- James Bayan. Bayan. Kalisin. Ukudan ko tabi kung halaba ang buhok kay ne. Oy. Alaba ang buhok, alaga dalipot ang kamot. Yan. Professor ko yan sa Aquinas University. Ah. So yan tabi ang kompuso kang APG team. Siguro, dahil ko ikakasupog asin sa kuyang orgulyo, ang pride ko na ipresentar sa indaan sa kuyang grupo tabi, Joshua and Remy. Ayan. Yan tabi. So ini tabi kong nalinyadang ining sa imong mga katuwang digdi sa bagong liderato, bagong Legazpi. bagong Legazpi. Sarabay kamo sa Domingo tabi sa pagfile kan sertipiko di kandidatura. Well, tama po kamo. Mapuon sa misa, alas 8, pagkatapos kang pag-atendir sa misa, madiretso sa City Comelec, Legazpi, and then paka-file dumaan sa City Comelec, will have a mini press conference para maintindihan kan lambang syudadano kung ano man ang mga plano kan sa tuyang linyada. And together with the Albay Provincial elected officials, masarabay man po sinda. So grupo man ni Governor Al Francis Pichara. Ayan. Good luck, tabi, Congressman So, Pido maksun na Garbin. maksun pala ni sa daw nin Domingo. And siyempre, partner, Day exciting. ako malamaw sa Domingo tagaruagay niya. Exciting Legazpi, partner. Oo. Ang aabangan, bagong Legazpi. Maraming salamat, tabi, Anong kulay Congressman. kong? Anong kulay? Kasi kulay may muna. kulay yan eh. Kulay, puti. Ang sunod yan, Duwang Brad. na ang kulay tabi, white and White. red. Tabi. White and? red. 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 Ayun. White and Sige. red. Anong susulogon mo, partner? Kasi ang sabi ni Papa Jer, what color, what brand? What color, what? Ika, anong sulogon mo? Ah?
Pagkuan. It's either blue or white. Dahil white and red baga sabi niya. Ay, oh, it's either red and white. Say ka naman nagkuang blue. Dahil kasi ang APG, pag talaga. nailing mo ito duman, may red, may blue, may... APG, ang Ligaspeño. Alfredo Pido Garbin. Salamat tabi kong Pido sa imo tabing panahon sin oras mabuhay tabi. Good luck, Tabi Kong. Good Advance luck. happy birthday. Salamat Joshua, mabuhay, and Remy, and mabuhay ang action ko. Salamat Tabi. Thank you so much. Thank you so much. Ayan, partner. Yan. Nabanggit na ang opisyal na linyada partner kan bagong Legazpi or APG team. Ayan. Okay. So ayan mga tugang, maaksyon yan sa aldaw ni Domingo mangyayari ang pagfile kan sertipiko di kandidatura kan APG team sa panginginot ni Congressman Pido Garbin kasabay si dating PCL President Alan Ranyola pati naman ang sampulong minarepresentar kan malain-lain na sektor kung pwesto kan sampulong linyada bilang APG team. Ayan, partner. And ngunyan man, partner, ano ba ganyan, partner? Mainit-ining issue na sa tuyang pag-uurulayan man. Tangunyan, pinaluwas na nga ni ang bagong quarantine classification kan mga reyon. Adig di sa probinsya, may mga syudad man asin mga banwaan sa nasyon. Asin saro, an albay, sa liwat na Day, ipapasayrarom sa sa GCQ. General Community Dahil Quarantine ako or kaya GCQ. nangangalas partner, anong kan pigsasabi ko sa imo kan sarong aldaw pa. Iba-iba ang mga kung ano-anong mga classification, iyon na yan. Ayun nga ni partner. Pero wala kita maginibo, kay puwang tang magsunod. Ang Kaya, importante, buruhay. pero partner, sabi nga ni Ibagaan, batas. So, GCQ na naman kita. O yan. Okay. Katakod kayan, partner, makakaulay ta sa ibong na linya. Si Yung SDG. telepono. Ang tagapagtaram kan sa tuyang gobernador kan probinsya Bad kan mag-file Albay. man ini, bad mag-file man. Ika talaga, partner. Aramon ta sa Aramon ideya. ta. Nasa linya, ang tagapagtaram kan sa tuyang Governor Al Francis Bichara. Maray na pagkahapon tabi, Sir Danny Garcia. Sir Danny, maray na pagkahapon. Maray na pagkapon, Remy. Ayan. Ang primero kong apot, SDG, totoo daw tabi ni na nagkuha ka na kan kopya kan COC? Ano? Sir Danny tabi. Ika, taga-ripig initan ka ni partner, nag-file ka daaning COC. Ganun prepare na. Dahil tabi. Okay. SDG. Di balik kita digdi sa COVID, dahil pampalan ma COC. SDG. Dahil pampalan nagpiprepare si SDG kan COC. Balik kita sa urulay COVID. Okay? SDG mo niyan tabi, sinakat na naman ang liwat, ang probinsya kan Albay sa GCQ. May pagbabago ba tabi sa restriction? Well, itong dati ba, kita nag-GCQ na kita kay to, tapos nag-MGCQ kita. Tapos nag-GCQ. Oo. Simple yun man sana. So, mabalik lang kita duman sa parameters kang pigluluwas kang AITF. Garo SDG bawal na naman ang irinuman. Iyan sana, medyo nabawal na naman nga sa mga kaya medyo apektado na naman sa mga negosyo tabi pa din. Pero dapat may clear ko tayo sa Manila baga. Ang GCQ duman iba man. Pwede ba duman sa mga restaurant. Pwede ba Nalilibong nga ni tabi Bad SDG. parehas, bad ipaparehas, i-adaptar na lang parehas. Oo, nalilibong kasi kasi so iba baga nag-acceptar nin 100% dati. Ngunya naman dahil GCQ, so binalik kita sa 50%, then may 30%. Medyo nagkakaigwa lang ng kalilibungan. Ika daw tabi, SDG, makiklarado daw tabi ini sa parting ini kasi sumang kababayan niya itong mga negosyante nagkakaigwa nin kalibungan. Iyo. Ang pinakamagayon kaya na in the next few days ang ma-interview ta so head kang IATF tadi ta siyempre si Governor Bichara tabi nagsusunod lang kita sa orders kang IATF which under Malacanang iyon pigko pakapag kaining pandemya tang ini no. But at the end of the day kuta so mga adjustments sa ibang lugar na nakakaluwag-luwag sa mga negosyo iyon man mangyari dito sa tuya kasi ang pag-andam tayo na dyan Permi like the other week tabi Joshua Buda Remy sa sobrang andam nga ni para nag-attender ki seminar so mga department heads sa Kapitolyo. Kasarabay na pig-isolate. Nagparasitive na so iba kaya maski nag-aandam kita since talagang makiulaki itong iningilang na ini talagang nakakaulaki tabi. Opo. SDG tabi, ano sa iling mo tabi ang naging rason kung nagdesisyon ang IATF na ibalik sa GCQ tabi ang probinsya kan Albay? Kasi po so numbers ata they depend all the time sa numbers kang DOH. Pag dakol ang mga kaso sa sarong lugar and do ba ko man parantay no sa Legazpi niya sa halimbawa sa ibang lugares ta sa Albay
medyo nadakol tapos madit naman na digdi, madakol naman sa ibang lugar. So fluctuating man baga. But siguro iyan man talaga pigagibo ninda na pasiguro man sinda na uniform tabi ang piga pa-implement ninda. Opo, SDG kasuhapon tabi nagpaluwas nin advisory ang lokal na gobyerno ang syudad kang Legazpi, I mean ining alert level 4. Tapos kasuod matulos tabi binaguhan dahil duman sa naisabay na dapat ang mga maralaog duman sa 30% sa mga empleyado, like for example sa spa, sa salon, dapat fully vaccinated. Ngunyan tabi nagkiirad sa mga kababayan niya itong Legazpeño kaya nagkaigwan ng revisyon. Ano tabi ang matatarang mo dito tabi SDG? Ayan ang simbag ko dyan tabi. Parang kung pag-urong taga sa what's new, banyo. Na ma-implementar kisarong bagay tapos babawiun man sana kasi ano lang sinda bibirigla nila pag-implementar nila without thinking na mga maapektaran tapos mabawi man sana pala. May kanta ako diyan SDG, may kanta ako diyan. Laban-laban. Bako? Bawi-bawi ano? Hari ng sablay, hari ng sablay. Oh, hari ng sablay ka talaga. Bakuman sa sabi ko nga pag-iisipan gabos na bagay baga. Kaya select si Governor Bichara, bago yan mag-implementar kisarong bagay, meeting digdi, meeting duman, Konsultasyon digdi, konsultasyon duman. Konsultasyon duman. Bakong post digdi post duman. Ayan, kasi ang tundag partner, nabalik man sana. Iba man kaya, may mga tao Negatibo kaya ang partner tundag. na nainot ang post digdi post duman. Bako, SDJ tabi. Iyo tabi. Sa kung gusto ka na maging maray lugod sa obheto partner, napaparaot dahil nga ni duman sa mga nakakasabay na igwanin mga negatibong dara or negatibo tabi na nagiging problema kan sa tuyang mga tios. Lalo na partner, lalo na tabi SDG, sa mga kababayan ta na naglalaom sa naman sa daily basis income. Di bale, ang importante, tama. ang importante, yaong kita sa GCQ, sabi nga ni SDG sa masunod, ma-interview ta so taga IETF. Kumusta pala SDG, may mga schedule na kan vaccination naman sa probinsya kan Albay? Sir Open Joshua, tamang na-bring up mo. Dahil po kita pwede mag-implementar kisarong bagay na kita ang may kulang. Alimba sa gobyerno ang may pagkukulang. Pareho kan, dapat na makalaog, so dapat vaccinated ka, boss. Kita kulang kita sa vaccine. Tama. Correct. Yung nga niyan, supig didiskuter mi man kan sarong aldaw SDG na gagamitan daning police power para babakunahan na ang mga tao. And sa rupa, paano man bakunahan? Dahil nga ning bakuna. correct. And sa rupa tabi SDG. Logic magapadi. Logic man sa Oo. SDG sa rupa. Kadakol kan mga tao na gustong magpabakuna, Walang alagan din available bakuna. Buda. Arog sa imo partner, Oo. aluyin mo nang gusto magpabakuna. Iba na naman sa imo. Aluin ko naman talaga gusto magpabakuna. Dahil lang talaga ning abilabling oras. O dahil natatawan. Dahil bakuna. Yan. O, saro pa tabi SDG. Dahil pa nag-aabot ang bakuna. Oo. SDG, saro pa tabi. In contrast ini in contrary ini duman sa pinalawas kan dole na advisory na dapat dahil maging kaulangan sa pagtatrabaho kan sa tuyong mga kababayan ining no vaccination. Yes. Talagang dahil mo nga ni relibong naman, pero siguro pasensyahan ta na sa natabi ta, nagkakarelibong naman yan, I'm sure. Baka epekto na ini SDG kan sa sobrang lawig na kan pigsa sa partang kuang kang pandemya. Kuya na ini, medyo talagang Tundag na partner. may mga nagkukurukalpos naman. Tama? Actually, I'm very happy na we can go through with our life every day maski medyo apektado man kita because ako in a personal note, ma-share ako sa inyo. Akong amigoon na nasa Manila, aram mo dahil siya nakikistoryan sa muya ngunyan, dahil siya nagko-communicate maski apudan mo dahil masimbag, ma-text mo dahil masimbag, talagang naapektaran siyang maray kaning pag-lockdown sa inda sa Manila. Nagkaigwa ano yan? Nagkaigwa ning Dipisil yan partner, pati pati kaya mental kwan na piga-atake na kan kahaluyang kang kwan na ini pandemya. Ano, I think na-depress? naging nag-breakdown nag-breakdown siya. Kariday niya natitios. Nagkakausa na ini kin depression, anxiety. Naglaog po itong amigo ko po sa sarong depresyon. Ayun. SDG, ano po ang pangapudan mo na lang sa mga albayano tabi? Always ang pangapunan ni Governor Bichara, pag papaluwas po kitang mga direktiba, iyan po because nagsusunod kita sa national government and kita po dapat magsunod
sa IATF, tayo po ang ahensya kang sa tuyang gobyerno ngunya na natuka na mag-alaga sa tuya sa oras kang pandemya. So maski medyo may mga diferensya po, imbis na pag magpiloso po pa kita, magsunod na lang po kita and then mag-adjust kita kada nag-adjustment sinda padiit-diit para po ang buhay ta po day madipisilan and ang safety po kan sa kada albayano iyo po ang primerong dapat ang maalagaan tabi. Salamat sa indong duwa and more power sa programa SDG? May schedule naman ang pag-file ni Gob? Ikaw na po. Nga rin po. Tinarap na kasubago ni Ko. Kumpido, sabay na sa okay, Sunday. sabay. Sa Sunday. Alright. Ay, ma-action. Ma-action talagang kag-abang-abang. Okay. Salamat, Thank you very much, SDG. SDG. Ayan. Okay, see you. Thank you. Okay. Alright. Sa sabuyang pagbabalik. Partner, ibig sabihin, nagdadangog ka subago si SDG. Kaya salamat, Abi SDG, ha. Medyo na-twist ka mo, ha. Ayun ang ibig sabihin, partner. Nagay pa nga ni, tapos. Di ka talaga. Ibig sabihin, kasubago, habang nagtutukar kita, nagdadangog si SDG. Okay. Alright. Sa sabuyang pagbabalik, dole, may pagiromdom sa implementasyon kan health protocol sa mga establishmento, no vaccine, no work. May gut na pinagbabawal yan. Sa pagbabalik yan, kang tabang! Ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dorlat,
Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Prito Diaz. Salamat po nun po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Prito de Sorsogon. Naklalong po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na tamang kamudigdi pagtanong kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po nun po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo! O, partner, napag-ulayan ta kasubago partner. Ang aren. Ang aren. Kasubago ba? Kay ba? Aso pag-file. Nakaiulay ta si SDG. Si Kung Pido. Si Danny Garcia, si Kung Pido, ngunyan. Napag-ulayan ta partner, itong saro sa mga issue duman na nakapalaman. So no vaccine. Ayan. No Bako fully vaccinated, day ka makalaog sa trabaho. Kaya ngunyan partner. Igwa pa nga ni, na no vaccine, no dine-in. No vaccine, no dine-in. Kaya partner, tanganing tabangan Igwa pa ta. partner. No vaccine, no. Ikaw daw, partner. Iba na naman yan sa imo. Kaya, partner, tanganing mas maliwanagan ining sa tuyang mga kababayan na lalo na naapektaran ka ituong inot na ipinaluwas na advisory duman sa alert level 4. Sige. Pero recently nga ni, binawi man giraray. Ganyan ko lang nahiling. Magayon pala ni si JB, ano? Of course, partner. Magayon na matibay pang tagapagtaram kang dole. Oo, ang nahiling ko kay pag-imagine ko ito, si Paning Jury. Jury Gasga, iyo partner, nakaibanda sa Bombo Radyo di ba? Kaya ngunyan partner, tanganing mas malinawan kita. Ano ba nining no vaccine, no work policy sige. kang dole? Aram mo ta partner kasi mas maliwanag kung hali mismo sa matibay na tagapagtaram kang Department of Labor and Employment. Kasabay ta ngunyan mga ka-aksyon sa ibong na linya, ang tagapagtaram kang Dole Bicol, Miss JB Gasga, Johanna B. Gasga. Maray na pagkahapon tabi, Ma'am JB. Yes, good afternoon, Ma'am Remy and si Sir sa Tabang Ora mismo. Ayan, grabe man ang introduction. Ayan! With Siyempre! Kasi aside kang magayuna, kan sexy pa, talagang pag-abot sa trabaho pandiurag na tagapagtaram Kandole Bicol. Proven and tested na yan. Kadakol na nagbagong mga regional director Kandole, pero ang sarong JB Gasga, nagtitinir partner. Tama. Yan, ma'am! Hapot ko lang tabi, once and for all, pwede bang i-implementar ang no vaccine, no work policy tabi? Okay, so ipinagbabawal pa po kung ano man ang forma po kay diskriminasyon na no work, no vaccine policy. Inot na inot po, nag-issue na kita kaning Labor Advisory number 3, series of 2021, na po kita or illegal ang pagpapatupad kung may polisiya man po ang sarong establishmento or kumpanya na di pwede maglaog or may mga diskriminasyon sa pinagtatrabahuhan, especially sa iyang empleyado kapag di po fully vaccinated. Opo. May mga penalidad ba, ma'am, tabi sa mga kumpanya or sa employer mismo na ma-implementar tabi kay ni? Siyempre po, may sanction yan kung halimbawa po tinanggal ang sarong empleyado na sa kadahilanang di pa nababakunahan or habo or nag-refuse magbabakuna. That is illegal suspension or illegal termination po ng sarong empleyado. So, Opo. yan ang kakaharapon kang employer. Opo. Ma'am, Kaso,
Apo, ma'am, nakantos tabi isa sa indong karaman ito tabi nga previous na ipinaluwas kan LGU Legazpi. Manungod tabi digdi sa alert level 4. Ano tabi ang naging comment tabi nindo or komentaryo nindo digdi or reaksyon bilang igwa tabi ka mong pig-implementar na no vaccine, no work policy? Although nga ni binago na ha, kasuhapon man mismo. Pero ano tabi, so naging komento as in reaction kan doli digdi? Okay. Nakaabot po iyan sa Samuya the moment po na na-issue or na-release itong alert level number 4 advisory from Legazpi City or the LGU Legazpi. So, kalaag po duman na may percentage na di po pwede maka-operate or di pwede makalaog nga or di pwede tawan ning any halimbawa sa sarong restaurant, diba, di ka pwede maglaog duman, mag-dine-in kung halimbawa di ka fully vaccinated, even also the workers. So, malinaw po na in conflict siya duman po sa Labor Advisory number 3 series of 2021 na ipinalawas po ng Samuyang Department. Ang stand nito, of course, the national advisory will prevail over the local advisory. And siguro po, nagkaigwaning pag-meeting ini pong sa IATF and sa LGU of Legazpi City. Kaya po nag-release po sila ki-amendment which is yung latest po, September 30, na daiman po nila bako precondition ang vaccination po sa employment ng sarong empleyado. And which is a good news po, no? Good news po 'yan na mabilis man pong napalitan agad si advisory po. Opo. Maray na sanata sa mga kababayan niya to na naapektaran gani aramin na kung sa ina proper venue or opisina marani para magreklamo. Kaya siguro the reason why kasuhapon mismo napalitan tulos partner. Oo. Pero tabi pero day pa man ginagreklamo na mga empleyado na day na pinalaog kasudma ungon niya na aga. Opo, kang the moment po na nai-release ito, may nagpaabot po sa tuya via messenger na sa sarong Dakulang Mall digdi sa Legazpi City. Di isinda pigpapalaog or no work no pay sinda. Pag di sinda naglaog, sindang di isinda pigpalaog dahil ma silang bakuna, di wala sindang sahod. So, it's a discrimination. At it in conflict po iyan duman sa tuyang LA3 Series 2021. Opo. So sabi ko na partner, arog ka to ang magiging tundag kayan. Kaya kairak man partner sa mga kababayan ta na solamente naglalaom sa per day income. No vaccine, no work, no pay. Oo, no vaccine, no work, no pay. Siyempre, no foods. Kung arog tabi ka ni Miss JB, kung dahil ito napalitan, ano sa iling tabi nindo? An mas magabat na magiging epekto tabi ikayan? Ang kadako, inat na inat kadakol ang mareklamo, no? And mareklamo sa samuyang opisina dahil igwa kaming advisory nga ni na dapat sinda ma-discriminate, no? And papaapudon kaya ng employer and di-informaran na ma-prevail man girara ining Labor Advisory number 3 series of 2021. And also, ano pa ang effect? Di pwedeng magkaigwa talaga ng pag-meeting or review no kang advisory na pinaluwas kang local government, which really happened naman at na-amend siya. Opo. Ma'am JB, may kahaputan digdi Miss JB. Paano da tabi sa mga nabuyunan na dai pinaralaog kan aldaw na ito? Particular dyan sa sarong mall mananggad. Ano po ba ito? Babayadan ba sinda dahil nagkaigwa lang nin arog ka ito na biglang lang ng pagbabago o ano tabi ang dapat gibuhon kan mga employer para tabi sa mga naapektaran na mga empleyado? Dai man masayang so aldaw. In kaso po na igwa ka mo kaiyan ng mga instances na days na ipinalaog dahil di pa ka mo fully vaccinated, open po ang samuyang department, no? Mag-file ka mo ng SENA, magligi ka mo sa opisina, then ima-mandatory conference na po ang sa indong, both party, the employer, si employer ning and ka mo, para masettle kung babayadan na lang ba, which is supposed to be dahil inot na inot, implement sinda or nagtupod sinda duman sa sarong advisory which is in conflict with the national advisory.
So possible na pwedeng araw kaiyan ang magiging resulta or magmi-meeting ining duwa for a mandatory conference na nganing mabayadan ini pong mga empleyado na dai na tawan ning salary sa kadahilan ng dai naglaog dahil nga ni po dai sinda bakunado. Opo. So dapat mag-file ning SENA or single entry approach din tabi sa indong opisina. And aside dumon tabi, Ma'am JB, ano pa ang dapat gibuhon kan sa tuyang mga kababayan na sa iling tabi nindo nababalgaran sa indang karapatan na di ba ang pagpapabakuna bako man ang piriritan. So dapat bako mandatory. So kagustuhan mo talaga ready ka physically, mentally and emotionally. So paano tabi kung igwa talaga ng mga na agrabyado? Aside tabi sa pag-file ning SENA, ano pa ang dapat gibuhon kan sa tuyang mga kababayan? Well, this is a form of filing complaint kung may reklamo sila. Talagang iyan ang way, no, para masettle. But ano pa ang pwede ming on the part of DOLE, no, para maiwasan ini sa mga establishmento mag-implementar ni no or no work policy. Syempre, sa mahigot pa din or wide dissemination ng information with regard to this na bawal po i-diskriminar ang mga empleyado nindo or mga obrero nindo na dai pa nababakunahan o kaya hapo magpagbakuna. So ano po ang pwedeng gibuhon kang sarong kumpanya? Kaipuhan lang po nindo i-encourage, hikayaton, pero dai po ini pwede maging company rules kasi illegal po ini. Opo. Lastly na lang tabi, Ma'am JB, kumusta tabi ang epekto kan pandemya sa mga obrero tabi digdio sa Bicol Region? Okay, so last year, sa base sa tuyang datos provided by the Philippine Statistics Authority and also with our reports, no, syempre naglangkaw si unemployment rate. However, nabawi ta iyan kang nag-open ang economy this year. Slowly, gradually nagbabalik na kita sa dati tang normal na pagkabuhay. And during that time, nahababa ang unemployment rate. Grabe man po ang binuhos na emergency employment ng mga programs and services at sa tuya pong mga informal workers. Not just the informal, we also have the camp for the formal. So, bumubuhos po itong tupad namin, ang serbisyong tupad. Until now, ongoing ang implementation. Ang latest May is nagtao kami ng 52 million sa probinsya Camarines Sur. Ang mabinipisyohan po kaini is 15,000 na mga displaced worker in the informal sector. So, marahil po ining programa, no, dahil this is kumbaga sinda makakatabang na sa tuya para sa disinfection or paglilinig kang kapalibutan. In return, makakakuha sila ng sahod hali sa gobyerno. Ayan. So, on top pa rin po iyan. And kung mahiling po nindo, very visible ining sa muyang serbisyong tupad. Sinda sumahiling nindo sa gilid kang tinampo, even po sa sentro, may naglilinig na naka-color light green. Yan? Oo, yan No? so mga beneficiaryo kang tupad. Yes po, Opo. yan po ang pinipipad na nagtatabang, no, sa tuya, of course, sa tuyang komunidad na ma-stop or ma-contain na pag nagaganap ka ining virus. Sa pamamagitan, of course, maglilinig and also mga community works. Opo. So, yan Miss JB partner, nakuhaan gabos na impormasyon. Klarado, maliniwanag pa sa sinag kang saldang. Ma'am JB, salamat tabi sa indong panahon na sinoras. Mabuhay tabi ang Department of Labor and Employment Bicol. Maraming salamat, Ma'am JB. Thank you so much po, Tabang Ora mismo. Ayan. Sa sabuyang pagbabalik, asistensya medikal, may tablet winner, may manggagana ba ng 5,000 pesos? Ang tabay sa nakamabalik pa ang Tabang Ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan.
Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo pagsabi, dakula ng sambuyan ko, makanamahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan kami sa tubig na ma-realizar, na matawan ng itulan para po maikot we want to focus po and we po aluminan piga vision. Ang presenteng sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na day kayang agutom sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik
Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo! partner! Digdi kita sa saro sa mga pinakamaugmang parte kan sa tuyang programa partner ang pagtataunin ayuda. Sige. Siyempre pa partner, ngunya na pagkahapon, kasabay ta sa tuyang studio si Catherine Bubis. Bubis, Ayan, ayan. maray na pagkahapon ma'am. Taga-sain ka po, Catherine? Tula-Tula Grande, Ligao City po. Tagal Tula-Tula Grande, Ligao City. O na mo pag sinabi mong Tula-Tula, Ligaspi partner. Ini Tula-Tula. Pirang taon ka naman ay Catherine? 29 po. 29? Apo. Daraga may agom. May agom po. Pira na aki. Dua po. So ano po? Anagom, kumusta? Yun po, nagtatrabaho po siya sa Pepperland po, kay Bichara. Pepperland Hotel. So ano po ang rason kung nagrani ka po sa Action Ko Center? Bali po, meron po akong aki na so bunso ko po kasi dua po ang aki ko. Yung panganay ko po, 4 years old. Tapos yung bunso ko po is 2 years old. Siya po is, uupirahan po siya sa puwet po. Sa puwet? Bakit may ano pong... Ang tawag po dun sa anong sakit niya, yung imperforate anus with rectoperineal fistula. Parang hindi po pantay yung anong butas ng puwet So niya. ibig sabihin yung butas ng puwet Lalakihan bako siguro. normal. Mali- Tapos paano ang pag-iihi niya? Nakakaihi po siya. Dalawa po kasi yung sakit niya, yung sa ari niya din, tsaka yung sa puwet niya. Yung sa ari niya po is, hindi din pantay yung pag-ihi niya. Dapat sa dulo, sa ilalim po siya umiihi. So pasiring ano? Sa likod. Pasiring sa likod. Pero lalaki siya? Lalaki po. So ano da ang explanation ka ni kan doktor? Nata nagkakaiguan ni arog kayo na sarong aki. Wala naman po siyang sinabi kasi ang sinabi ko lang po sa kanya is inborn na po kasi nung pinanganak ko po siya, hindi po namin alam na ganun po yung puwet niya. Ang alam lang po namin, ang pinakita ko lang po is yung sa ari niya. Nung nagtatrabaho po ako, hindi ko kasi siya naasikaso. Tapos nung nawalan ako ng trabaho, doon ko napansin parang maliit yung butas ng puwet Dahil niya. mo siya naasikaso. Na paano? Si Say ang nag-aasikaso sa iya? Yung biyanan ko po. Siya po yung nag-aasikaso po. Tapos nung nawalan ako ng trabaho, pinacheck ko siya sa doktor sa tabako. Tapos doon naman po sa tabako, ni-refer kami dito sa Legazpi kay Doc sabi ko. Tapos pinakita ko yung puwet ng anak ko. Sabi niya, hindi daw pantay. Dapat sa dulo, parang tumaas po yung butas ng puwet niya. So pag-arog kayo tabi ate, ano ang namamatayan kan aki? Parang taing-tai siya pero hindi lumalabas yung dumi niya. Pero may mga ano ding nailuluwas niya normally. Opo, ngayon po umiinom po siya ng juice. Yung juice po yun na nireseta ni doktora, sabi ko yung Sure-Lax po, laxative. Pag uminom po siya noon once a day, nailalabas niya po kasi lumalambot yung dumi niya. Sure-Lax itong gari pakete. Opo, juice. Oo, juice siya. Tapos ito ang nagpapalumoy kan sa iyang Opo. itong Pag sa iyang hindi po siya, kinakan. pag hindi po siya nakainom po noon, hindi po siya nakakadumi. So, araw kayo nanay, dahil ka nakakatrabaho mo, dahil ka trabaho mo niyan. Si mister mo, may trabaho. Meron po. Pero kulang. Sakto lang panggatas. Panggata. So, paano po nito na natataparan? Paano ka muna anong para lang may pangbulong pa din? Yung Sure-Lax kasi, parang inaano lang din namin sa, yung, mabawa yung sahod ng asawa ko, sakto lang. Sakto lang talaga. So, difficile talaga, mahirap talaga. Kasi gano'n na sitwasyon. So, nagagatas siya. Anong pigagatas niya? Nido po, nido. Nido junior. So, pang junior. Opo. Magastos din pala. So, ngunyan po, yaong kadili sa tuyang programa, ano ang sa imong kahagadan? Yun po, mingi po ko ng tulong kasi yung sabi po kasi ng doktor, ready na yung anak ko operahan. Kaso, hinihingan po kami ng down payment. Sobrang laki yung down payment is nasa 100 plus. 100 plus ang down payment. Bago kasi po maoperahan. yung binigay sa amin na amount, nasa 300 plus po. Sa puwet pa lang po yun. 300,000? Opo. So sa iling mo po talagang daikaya para ma-undergo operation ang sa imong Kaya sabi niya, dapat bago siya operahan, makalabas yung dumi. Kasi pag hindi po nakalabas yung dumi, may uunahin yung colostomy. Ilalabas yung bituka niya dito pa. Opo. Mailaog po para mas maiintindihan ko. Doon siya, kaya yun ang uunahin, edi balik tatlong operasyon.
Kaya parang hindi ko yung 300 plus na amount na binigay ng doktor, parang dadagdag pa yun. So for the meantime mo niyan, tanganing masustineran mo na maayos ang pagdumi kan sa imong baby Yung boy. Sherlock. Itong Sherlock. Tapos, so panggatas, Yes po. pangaipo ka sa Kasi, imong aki. malakas na din siya kumain. Kaso pag mahirap siya dumumi, hindi ko siya pinapakain ng mga matigas. Kasi mas So itong mahirapan sarong siya. paketeng ito, nauubos ito pirang aldaw. Alin po? Itong Sherlock. Basta once a day po yung Sherlock. Once a day. Opo. So iyan ay mainom niya, magiging maayos ang ginhawa niya. Ang pinapainom ko po siya every other day. Kasi dapat sabi ng doktor every day, pero pag sobrang malambot na yung dumi niya, every other day na lang. Sabi Ayan. po ng doktor. So, dipisil partner, dipisil na nga medyo- ng buhay, dahil trabaho, may pigbamati ipaan Oo, may trabaho man sa agom, pero siyempre, ang trabaho partner, ang sweldo baga, eksakto sa na yan sa pangural daw. na Pangurual pagkabuhay. daw. Ang iba nga ni partner, dahil pa talaga sakto sa pangurual Kaya daw. baga ako partner, minsan, ang pangadjion ko, or kagad ng kuwis ko, permi. Di baling daing dakul na Kwarta, basta daing kamatian Basta partner. daing kahilang, daing kamatian. Pero niya ko, Lord, kung dakul ang kwarta, tapos daing pang kailan, di mas maray. Mas maray, tama. Oh. Kaya pero partner, mas magayon, pag dakul ka ng kwarta, ibariwas I-share mo man, mo. i-share. Arog ni Congressman Saldico. Correct. Bilang matrayumpong negosyante, sarong sa matrayumpong Bicolano, pig-share niya Sa iyang mga blessing. sa mga kapwa Bicolano. Opo, ate. So, dahil dyan, ate, nadangog na ni Congressman Saldi ang sa imong kahagadan para sa imong aki. So, yaon digdi, igo kita dyan para kay baby boy. Ayan. Si Kobe Joseph C. An sa imong baby boy. An sa imong aki. Pero anong edad niya? 2 years old. 2 years old. So, yaon dyan, sa muyang May sorpresa ni Congressman Saldi para kay Kobe. Ayan. Thank you po. Ayan. An sa imo, na na-mentionar ka sa bago Nido Jr. Yan pala ng So, ayan. Iniman, si pigiinom na Sherlock. Tanganing si baby boy, makadumining maayos, dahil siya masasakitan. So, ini, paano inining sa sachet, plus ini pa. O, plus Ayan. ito pa, tangarig malinig ang May tubig. mga bulong din digdi, vitamina, ayan. Tapos ini, nasa iyang gamiton. Yan, kisa ito. Ayan, Kay baby pa kay ito. baby boy. And, saro pa dyan, partner, syempre, pag na operahan na, an hospital bill, lalauman mo tabi, nakatuwang mo an ako Bicol Party List. Opo, salamat Ayan po, ayan po ang pinaabot na mensahe ni Congressman Saldico. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico? Maraming salamat po kay Congressman Saldico sa pagtabang po sa groceries po. Inaasahan ko po, sana po matulungan niyo po kami sa operasyon ng anak. Yun na lang po ang hinihintay ko, yung may operahan po siya. Kasi naawa po ako pag hirap na hirap po siyang dumumi. Naigaanan mo po or pakusugon mo po an sa imong sadiri, ate. Tayaon po si Congressman Saldi, an ako Bicol, para tabi magtabang sa saindo. Hagad mi din po ang karahayan ni Kobe Joseph C. Salamat po. Ayan, partner. So yan. Basta ang importante, partner, kung yaon na duman sa ospital, ang ako Bicol Party List, si Congressman Saldico, ang Action Co Center, Maalalay, partner, sa anuman na gastuson sa ospital kung saan ang operasyon ni Kobe, duman, partner, isinagibo. Ang hagad mi man na maging successful ang operation. mating-mati, tangon yan, partner, ang pagmati kan sarong ina, na medyo talagang nag-aadit and nahihirak sa kamugtakan kan sa iyang mahal na aki. Nagtuturo ang luha ni Manay. Hagad na, partner, na maging salbado ang operasyon. Tama. Mga tugang, sa samuyang pagbabalik, may manggagana ng tablet, may manggagana man ng 5,000 pesos. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora Mismo.
Puun kaidto sa gudgunyan padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldi Cook, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Tritolia. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Prito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang party list Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, rito sa Sorsogon. Naklalo po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo. Partner, digdi kita sa pinakamuring kabdangkan sa tuyang programa ng na pagkahapon. Ini na partner, May
manggagana ning tablet. Maswerteng winner ngunya na paghapon siya si Adrian Esperanza Catalan. Kan! Taga-sayin siya, partner! Pilar Sorsogon. Basa. Basa. Uyaan sa iyang naging mensahe. Diyos maray na aldaw tabi sa gabos na parte kanako Bicol. Party list as in Action Co Center. Lalong-lalo na sa mabuot as in matinabang Congressman Saldico. Ako po si Adrian Esperanza Catalan na taga Esmeralda, Pilar Sorsogon. 18 anyos as in nagkaklase sa Bicol University sa kursong Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics, second year. Nagbabaka sakali po ako na matabangan niyo po akong matauan ng tablet para po sa pag-online class ko. Tasangunyan po, pirmi po nag-shutdown ang cellphone ko na iyon na sanangani po ang tigagamit ko sa pagklase. Dakulaon pong tabang ang tablet na tigataunin do sa mga kabataan, lalong-lalo na sa mga nag-online class. Saro po akong academic scholar sa Bicol University, kaya mauwot ko pong matabangan nindo ako para man po ini sa pamilya ko. Sana po mapili nindo ako, asin sana dakol pa po akong matabangan asin ang arog kong kabataan. Diyos mabalos po sa inyo gabos, ini po ang sa kuyang numero kung sakali ako po ay mapili sa lamatunon po sa Indo Gabos. Ayun, ngunyan paano yan makukuhaan ni Adrian Esperanza Catalan? Ayan, Adrian, tanganing maklaim mo ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Halaton mo may mapod sa imong staff kan Action Co Center. Yes, congratulations! Ngunyan naman, partner! O, yan na, Mapili na partner! kita kan maswerte yung cash raffle winner 5,000 pesos! Pero before kayan, partner, basahan ta muna sa mga nag-aantabay asin nag-aabang. Nakasubaybay. Yes, nagpaabot din sa indang mga comments asin naglalaom. Nasaro sinda sa mangganang unyaan. Si Mary Ann Margarata, nakatutok man, Jericho Banga, Donabel Nieva Musa, si Donabel, Jennifer Conel, Jericho, Jennifer Conel. Siyempre pa, si M. Scorolio del Agua, nakatutok. Si Mary Ann Margarata. Si Amy Cantaplacon, nakasubaybay permi. Salamat po sa Indo. Siyempre pa, partner, ang gabos na yaong digdi sa satuyang live Facebook. Maray na pagkahapon. Asin, good luck sa mga nagpaabot ng comments. Ayan, congratulations! In advance, sa satuyang 5,000 winner mo niya na pagkaaldaw. Yan. Maiwag ang garapon. Ayan na! Ayan na, tadadadadadan. Di mo pagapuon, mapapasayan. Kung gagapuon mo, diretsyo mo sa angog kan sa kuyang partner. Ready dyan si partner. Pag inapu ka garapon. Dudulas yan ang garapon. Pag inapu mo siya nin garapon, gagapuon ka niya. Nin? Chocolate. Chocolate. Sige. Chocolate. Mos, maiwag ang garapon. Miss Russell, pasok. Narumduman ko kan may gluten free pa niyan sa taas. Sarap ng chocolate. Sarap. Uy, panuhon, partner. Iniso mga nag-comment sa bilog Ngunyan na si Mana. Sige. Sige. Wawa na yung partner. Tangarig, tapos kukagunta. Naku dun. Kukagunta, tangarig, boss, may tsansa. Ayan, dakulon ini. Good luck tabi sa Indo. Talagang mas Eto na. warten manggaganang unyan. Sa kadakulan kan entries. 09 53 53 657 657 0671. 0671. Aram mo na lang pangaran niya maya-maya. Sige daw. Ano? The number you have dialed is incorrect. Ulit daw. 0953. Alam. Baka nabaliktad din. Baka 0935. 0953 53 657 657 0671. 0671. Hey! Merry Christmas! Incorrect. Correct. Basura ko na yun partner. Op. Minention mo na sa pangaran? Hindi. Sige. Pero ang pangalan niya kutana, kung sumagot siya, ito yung pangalan niya. Yan lang, Jaisel Magno. Alright. Next! Alukayin ko uli. Jingle all the way. 0930 0930 077 077 1940. 1940. Garo. Kung kailan ka pinanganak? Ika! Nainutan mo sa nako. Iyan ang sa imong taon. Siya si
mamaya. Pag Ay, sumagot. partner, Oktubre na ngunyan. Birth month ko. Oy, advance happy birthday. Thank you, partner. Alam ko na Regalo nino. may darating na magpapasaya sa iyo, partner. Yes! Binabalaan ko lang yung lugar kung saan medyo malapit sa inyo na makakaramdam sila ng mga pagyanig ng lupa. Grabe ka talaga, Na partner. kung sasabayan pa ng matitinding mga pag-ulan, Alert ay level 4. maaaring maging dahilan upang Gumuho ang magkabitak-bitak lupa. ang lupa. Di pa man nga ni sure. Ika daw, partner. Oh, At pinapaalala ko lang sa kanila na maaaring makarinig sila ng mga kakaibang tunog. boom. Aha. Ay, wala pa rin. Pwede ako, partner, mag-leave. Kung Masulok nagkataon, ang masunod ko ta na, maliban duman subago, ang pangaran niya Jisa Ubilidor. Obilidor. Kaya lang, dahil nagsimbag, kaya Ay, Diyos ko, sayang. 5,000 na. 5,000 ang luminayog. Eto. Sayang. Numero, partner. Sayang. Oy, mga kababayan, may tabi. 0909 Mag-abang ka mo. 0909 809 809 5415 5415. 5,000 tabi ning tumataging-ting. 5415. Ayan. Sana sumagot ka. Jesus! Ayan, nagring. Nagring. Up! Nagring. Yan, nag-ano daw ini? Taga-sain daw ini, partner. Taga-sain, partner. Partner, taga-sain. Partner. Taga Camarines Sur. Taga Camarines Sur. Malayo ang lipad ng saranggola ni Pepe. Dahil pa nagsisimbag, partner. Ay, Diyos ko, malayo ka naman ang 5,000. Ubusan ta mga tugang tabi, mga kaaksyon ang ring. Tanganing madangog tabi nindo na kami hanggang 2. Oh, hoy! Oh, tawan taning ikaduwang chance sa partner. Sige, dahil Paano magiraray. ba? Ay! Ansa to yung mga parang tabay, sige na ang aran. Sayang nung 5K, mga kapatid, sabi ni Jeneline Cunel. Ako po pwede din kaso wala sira-sipi ko. O, ala. Yan, sige lang. Magpadara ka mo kan sa inyong mga komento. Pero sa sunod naman na yan, sa Lunes naman. Tangon yan, Isa pang tawag yan, ha? 5,000 yan. Kuha ka na, partner. Malay mo sumagot. Ayaw ng 5K, sabi ni G. Bayaban Beherano. Nag-ano daw ini, partner? Kung si Jen apunan mo, maski oral daw, pirming masimbag. Pero pinakatutok, sabi ni, wala na, partner. Alright, bono tayo. Sabi Pang-apat. ni Argeline Lin, sana ako. Sige. Pang-apat. Unattended. Pang-apat. Eto na. Eto na. Numero. 0929 0929 838 838 05 05 23 23 Tagaligaspi. Tagaligaspi. Oh! Unattended or out of coverage area. Taga Mariawa. Taga Mariawa. Ulitin mo. Upland Barangay. Another one tabi. Redial ta. Jesus! Ay, wala talaga. Bunot. Goodbye. Pang-5 na ini. Number ko, partner, 0977 Pang-5 na ini. 09 0963 63 708 708 8866. 8866. Ako na-excite na, pero sayang, nanginayang ako. Taga saan yan, partner? Taga Kamalig. Aha. Out of coverage area. Another one. Paratila din eh. Bet Kapili. Pang-5, hindi sumagot. Luminayog tabihan sa imong 5,000 pesos. Ayan, kung ako pag Biyernes, dapat open. Ang cellphone, pang-6 na ito. 09 0907 07 337 337 6225. 6225. Taga-Isla. Taga-Isla. Kan Rapu-Rapu Albay. Uy, kay Mayor Galicia. Kay Pade. Aram mo dyan, partner. Bira din dyan na magka-kuryente. Baka lobat man. Taga-Rapu-Rapu. Taga-Rapu-Rapu. Yan! Maray pa siya duman sa isla. Baka ini talaga ang maswerte mo niya ng pagkaldaw. Sige daw. Grabe, Problema pang-anong kung na, magsimbag. sabi ni G. Bayaban, pang-anong na. Problema kung di man magsimbag. Anthony Rigodon, maray na pagkahapon.
Sus! Nagre-ring man nga ni, pero dahil pigsisimbag mga kauragon, mga kaaksyon. Nagdadamog partner naman, nagkurukuraw naman, naglulukso-lukso naman na yan si Joko Diaz. Dahil siya pwede magrulukso mo niya. Nagbumundo saan sa Ayo, iyang. ayo. Pero, Ay, isa pa! Isa pa! Dahil Ako daw! Hindi, isa pang dial. Kasi isa pa mo Yan lang. pa lang, saro pa Isang sa dial pa. Sige. Pig-cancel partner. Ulitin mo, baka napindot niya lang. Baka napindot niya. Ayan. Third chance na tabi yan. Nag-ring na ulit. Uy, simbagon mo na! Ay, maray na pagkahapon! Hello! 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 Woohoo! Ano, dadangugon mo na sana kami o Catherine! mabasol ka? Pinalsok. Pinalsok. Ayaw niya ng Ayan, 5,000 sige! pesos. Ayaw niya. Ako ba muna Okay, partner? ka na. Pinatayan niya ng cellphone. Sinimbag niya. Ikatulong tsansa na ito, partner. Ayan, 0991 0991 715 715 2611. 2611. Hindi mo partner tamasimbag na yan, ha? Taga Bula, Camarines Sur. The number you have dialed is currently unattended or out of coverage area. English partner! Please call again Pangpito later. ini ha. English, the number you dial is either unattended or out of coverage area. English is The number spoken. you have dialed is Wala. currently unattended Pangpito. or out of Alright! Pang-walo! Eto na! Grabe! Nag-aaral na tabi ka mo mga ka-aksyon! Aha. 5 mil tabi Oy! din eh! Taga Bula ito, taga Rapurapo, niya nagbalik sa Legazpi. Sige! 09 51 51 904 904 2324 2324. Sige. Sisay iyan. Si Miss Si Miss Russell is 1. Russell is 1. pinatayan ka rin. Anong Mr. nangyari? Siram, arabo pa, pirming nakatutok, sayang talaga. Another chance ha? Sayang Another talaga, chance! ayaw nila ng 5K. Sabi Grabe ni na to, Arnel. sabi ni G. Bayaban. Si Laura May Kipid, bubis na katutok man. Kaya nga dapat magiling pirmi start to end. Sabi ni G. Bayaban. Ay, maray na pagkahapon. Hello? Hello? Si Miss Russell po ini. Ano po? Oh, lalaki. Si Russell ini? Hindi man po. Sino ito? Yung anak niya po. Oh, ayon si papa mo. Si mama niya. Ay, si mama mo. Nandun po sa life namin. Nakikitsismisan sa kapitbahay? Opo. Yabi ko na, nakikitsismisan. Tawagan Gustong mo. sabihin si mama mo, miyembro kang chismo sa Federation? Tawagan mo si mama mo, tamay chismis kami sa May kanya. chismis kami sa Apo da. Apo din na. Perang minuto kami mahalat. Mabilis lang po. Sige, tawagin mo. Dahil Unin natin sa magdalagan. mga kaparehas mo chismoso, sa kachismosa. Nagdadalaga ng partner, Nagdadalaga. nagdadalaga na. Hello? Hello? Russell! Hello? Hello! Sayin ka na naman nakichismisan. Ay! Nga kong poding video! Nagano ka? Sayin ka nakichismisan naman. Uli sa kapitbahay! Anong kichismisan nito? Ako, Bicol! Diyos ko! Kichismisan nito ang ako dito! Nagchismis nito ang ako, Bicol. Ano ang laman kan sa inyong pagchismis? Aha. Ay, ang magiging samuyang bagong Legazpi. Yan! Talaga! Nagkichismisan. Sige lang, magchismis ka lang ha. Yan ang abuhan mo yan. Yan ang magiging trabaho mo ha. Dahil chismosa ka! May premyo ka sa pagiging chismosa! Ayan! Sisay ang mayor mo na maabot na eleksyon. Mayor Darwin! Hindi! Talagang certified chismosa ka. Alright! Dahil chismosa ka! Dahil chismosa ka! Gana kaning 5,000 pesos!
Regalo yan sa imo ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Yes, thank you. Thank you. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico and Congressman Pido? Maraming salamat, Pido. Ikaw na ang bago. Ay, ara mo tabi na Nanay Russell. Ara mo tabi na sa munya na aldaw. 7 na ang inapudan mi. Anong 7? Pang-siyam na siya. 8. 8 ang dahil nagsirimbag. Sa madaling sabi, buinas ang mga chismosa. Buinas! Oh. Naglulukso ka ngunya. Kaya ipadagos mo lang ang sa imong pagiging chismosa. Dayuhon mo ang mga kapitbahay mo. Pati sa kapitan mo, chismisan mo. Kung nakukulangan ka pa dyan sa kapitbahay, duman sa imong na barangay, tunismis ka pa. Tagasahin ka rin sa Legaspe. Hindi po sa Washington, sa Barangay 8. Barangay 8. Kay Pero, Kapitan. pero Manay Russell, maski chismosa ka, day ka pa man naireklamo sa barangay kapitan. Ako maniligis ko po sana. Ayan! Ay. Miss Russell tabi, naglulukso ka? Yes! Kumusta man ang sarawal mo? Dahil man walwal. Dahil man, Garterize! So, congratulations! 5,000 pesos! Thank you! Anong mensahe mo kay Congressman Saldico? Buda kay Congressman Pido, tinawan ka ng 5,000 pesos. Diyos ko, kamuna po, kamuna. Wala akong masabi. Wala ka nang may chismis? Maraming salamat. Salamaton po. Salamaton. Ayan. Miss Russell tabi, madam, may maapod tabi sa imong staff kan action ko center kung paano mo tabi maklaim ang sa imong 5,000 pesos. Iyo po, salamaton. Maswerte kayo kung mo nakawalo na kaming bunot pang siyang kay ka nakasimbag. Talagang para sa imo tabi ni Russell. Ano? Alright. Sa imo gagamiton sa imong 5,000 pesos, sa imo gagamiton. Siyempre po, may duwa akong aki, pambakal lamang si vitamin. Siyempre, babakal kong bagas. Okay, congratulations! Russell is won! Mapamirindal ka duman sa mga kachismisan mo. Thank you po! Ipagpadagos mo ang sa imong pagiging chismosayo. Yan! Thank you! Alright, mabuhay ka tabi, Russell is won! Magi mo kita ning grupo, mag-recruit ka na. Magi mo kita ning grupo kan chismosa party list. Congratulations tabi, Madam Okay. Russell. Bye-bye! Thank you po, Bye-bye. Okay. Ayan, Congratulations. partner. Grabe. Maswerte talaga. Isipon mo nakawalo kitang apod, pang siyam siya, Aha. siya lang ang nakasimbag. Tapos araw pa ka So duwa pigaganda ng kitang cellphone. Ah. Abo ninda ki 5,000 Talagang pesos. God is really good. Dahil Kaya talagang- talaga partner, na kung sila nangangaipo, May mga kwan talagang itinadhana. 18 and Partner. And Ah. muya partner, sign na yan partner. Aha. Sign na muya talaga ng bagong Legaspi. Yan! Yan! Kaya ako magiging chismosa man ako para Sige. maging swerte ako. Para mo partner, day mo na kay phone magtaram. Haloy ka ng chismosa. Ayo, parehas kita partner. Kaya nga ni, Maski iapot mo pa kay kuan. Kay. Pero partner, ang sa tuyang pagiging chismosa, may maray na dara. Oy, Alright. duman partner sa mga gusto man manggana ning tablet sa kakas, ano ang dapat gibuhon? Ano ang dapat gibuon partner? Ipaliwanag mo. Okay, sa mga kababayan niya to dyan na maawat manggana nin 5,000 pesos or 1,000 sa good 5,000 partner, kinakaipuhan lang tabi nindong i-like ang sa muyang official Facebook page. Siring man, ipaabot ang sa indong mensahe, komento kung nata kinakaipuhan nindong manggana. Dahil paglingawan, ibugtakan sa indong telephone number, tanganing pag nanggana ka mo, madali ka mong apudan. Siring man, magtag ka mo ng FB friends. O, paki-explicar mo man partner, so may mga problema na gustong idulok sa Ako Bicol sa Ka-Action ko Center. Ano ang dapat din Pwede nagibuhon? partner, ika naman. Di ako na naman. Sige. Dahil ko na pagpano Paano yun. partner, sumang kababayan ta na naghahagad ng tabang, may mga problema sa Ay, buhay, madali may man sa- mga reklamo sa mga serbisyo kan sa tuyang gobyerno, siring man partner, igwaning kadipisilan, asin may magabat na piga mati partner. Ano ang dapat gibuhon? Ay, automatic. Magsakay na sa jeep, magsakay sa abal-abal, magbus kung kinakaipuan o kung ano pang klaseng bikulo. Aha. Ang importante, makadigdisinda sa opisina kan Action Ko Center. Kung day pa May nga ni mga partner tao dyan, makadigdi, kung day pa makadigdi, susundoon sundoon ta pa. pa. May mga tao dyan na nag-aasikaso talaga
talaga kan may mga problema para maaksyonan sa inyong mga problema. Duman naman sa mga daing sakayan, dahil talaga makadiglit kung may mga kaulangan, hanapon lang ang Facebook page kan Action Call Center, ipaabutan sa inyong mga inagrangay. Nasa iling nindo, may magiginibong tabang ang Ako Bicol Party List, may magiginibong tabang si Congressman Saldico ang Action Call Center. Din huli, tang kamautan kan padabat ang congressman na may pusong bulawan si Congressman Saldico, ang ayuda, ang pagtabang kan Action Call Center kan Ako Bicol, maihatod sa mga Bicolano. Baweng-bawe ako sa imo partner Yan. kasi medyo makahalhal na baga partner. Salamat partner ha, tayaong ka permi na magsuporta asin magsalo partner pagigwa kita ning dikit na kagabatan asin aram ko partner siring kay Congressman Saldi matinabang ka. Yo! Yan! Ay, yan na partner. Di akong aram mo ako pagtabang nalilingawan ko na. Ansay mo sa diri? Day, Ano? day ko na nararamdaman ko na ako nagtabang. Nata ito. Kinakalimutan ko talaga automatic. Kaya di akong marumduman na may tinabangan ako. Grabe man. Ako aram ko partner nakatabang ka eh. Aram ko yan. Bala na sinda magtaram. Basta ako nalingaw na ako. Kaya nga ni partner, tagabangan ko partner na mag-file ka ning COC. Dahil mo nag-push na baga ako. Blanco. Da, piglalansin mo Okay. ako. Oy, Biyernes ko niyan. Thanks God. It's Friday! 2 battles na. Ano? 2 battles. 2 battles down? Up and down. Ayan. Mga ka-action tabi, puno kita ng impormasyon, puno kita ng pag-asa. Puno asin nin pag-ayuda, pagtabang, ngunya na simana, pagdisibinar ka ng impormasyon, paghatod nin kaugmahan, sorpresa, regalo, pag-alalay sa mga Bicolano hatod ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Kaya partner, dahil punong-puno, ang sa tuya tabi ngunya na programa ng pag-asa, na babanggit mo, pag-asa, kaugmahan. Siyempre partner, panuman ang mga ligaspenyo nin bagong pag-asa dahil magkakaigwa kita nin bagong ligaspenyo. Ayun! Partner, Natumbok mo! tumbok partner, kaya ako, padagos akong magiging chismosa. Sige. Chismosa para sa karahayan kan kadaklan. Yan! Yan! Inabot na kita kan oras na nga na kitang paramiantras na magpara mga kaaksyon. Sa susunod na Sibana Tabi, magriban, manggiraray kita parehas na oras asin parehas na programa. Kami ang sa indong nakairiba, daing iba, Remy, Araneta Mendones, and Ma Salvador, kan Bicolanja. Mr. Siram! Joshua Martinez, salamat kan sa inyong pagantabay. God bless Bicolandia. Mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat!